ke ya le dumedisa lebitsong la morena wa rena le Jesu Kriste wa Nazareth. Lebitso la ka ke nna Sister Kineuwe ya bana beso matsatsi a fetileng a nantse ke sa bonahale ka lebaka la setekgeniki. Ke tlo kopa le ntshwarele le nkinele matsoho metsing bana beso. Letsatsing la kasheko re tlo buisana ka tshokoloho ene re ebile le maipolelo hore re tlo ipolela dibe tsa rona jwang, re ka ipolela dibe tsa rona jwang. Ya bana beso pele re ya pele ke tlo kopa hore re bale lentswe la Modimo mo ho 1 John chapter 1 verse 8 to 10. Yona he re fumane kaofela re tlo utlwa hore na Modimo o reng mo ho yona. Yona e fumaneile e baleha tjena e re ha rena sebe re a ithetsa mme nnete ha iyo ho rona. Mme ha re ipolela dibe tsa rona, Modimo o a tshepeha, o lokile hore o re tshwarele dibe tsa rona, mme o re hlatswa bokgopo bohle. Ha re bolela hore ha rena sebe re o etsa leshano, mme lentswe la ona ha leyo ho rona. So bana beso, mo lentswe la Modimo le re jwetsa hantle hore ka nnete ha re ha rena sebe re ithetsa ane mme nnete ha iyo ho rona. Empa ha re tla pela Modimo o lokile, o a tshepeha, o re tshwarela dibe tsa rona bana beso. So re tshwanetse hore re dule re tla pela Modimo hore ebe Modimo ya re hlatswang dibe tsa rona ka madi a morena Jesu, ka lebaka la hore ka nnete bana beso re hloka madi ana a morena Jesu hore hlatswa dibe tsa rona, hore re hlweke pela Modimo, le meya ya rona hore e phele e hlwekile pela Modimo, le dikobo tsa rona hore di phele di hlwekile pela Modimo. Bana beso ka tsatsi la kasheko re tlo confessa dibe tsa rona tseo re di entseng re le ba banyane, re di tlisa pela Modimo, re ngwala mo fatshe mo pampiring hore Modimo ke tsena dibe tsa rona. O di bitsa ka one by one, ha o di bitse kaofela ha tsona, o di bitsa one by one hore Modimo ke entse tjena, ke entse tjena, ke entse tjena, ke kopa o ntshwarele Modimo, ke kopa o ntshwarele sebe sena, ke kopa o ntshwarele. O di bitsa ka one by one, and then di bitse kaofela o di tlisa pela Modimo, o kopela tshwarelo. O ba o ba nkeditseng ditjhelete, o ba o ba jabeditseng, ngwaneso wa tsamaya ho bona o lokisa. O ba o ba kolotang ditjhelete tsa bona, wa tsamaya ho kgutlisa ditjhelete tsa bona ngwaneso. And then le bao o ile wa nka dintho tsa bona e ka ba ka tsela efe kapa efeng, ore wa utswa ditjhelete mosebetsing, wa ya o confessa sebe tseo ngwaneso, wa ba jwetsa hore ke ne ke lo utswetsa, ke ne ke sa tsamaye hantle pela Modimo, mme ka tjeko ke sokolohile, ke kopa le ntshwareleng ka lebaka la hore ke nna na le senyetsa. Bana beso o kopa tshwarelo ntho e nngwe le e nngwe o entseng, o nahanang hore ntho ya teng ha se letho, empa pela Modimo ngwaneso ha ona sebe se senyane, ha ona sebe se seholo, ha ona sebe se se pateileng, dintho kaofela pela Modimo di pepeneneng. Ke ka lebaka leo a batlang hore re ipolele dibe tsa rona, re tle pela sefahleho sa re llele Modimo hore Modimo re tshwarele dibe tsa rona ke tsena, ntshwarele Modimo, ke ile ka etsa tjena, ntshwarele Jesu. O di bolela one by one, ha o di bolele kaofela ngwaneso, o hlokomele seo, ene o kopa moya o halalelang hore ebe ona o tlo o thusang hore ngwaneso o hopotse dibe tsa hao kaofela hore o di bolele pela Modimo, ka lebaka la hore ha o sa di bolele di pateile ngwaneso, di ka o thibela ho kena ka kgoro ya lehodimo. Re tshwanetse hore re hlweke hobane Modimo wa rona o a bulela, o a bua a re hobane Modimo wa rona mo ho 1 Peter chapter 1 a re baleng bana beso, re utlwa hore Modimo o reng verse 16 e baleha tjena. 1 Peter chapter 1 verse 16 e re ka moo ho ngwadilweng ka teng ho thwe halalelang hobane ke a halalela. Ka moo ho ngwadilweng ka teng ho thwe halalelang hobane ke a halalela.
Modimo wa halalela bana beso. Modimo ha batle ditšhila ha di kene lehodimong, ha di kene ho hang. Ke ka lebaka leo re tshwanetseng hore re ipolele dibe tsa rona. Lentswe la Modimo hape mo Diproverbia 28 verse 13 e re ya patang melato ya hae a keke a hlonolofala, empa ya bolelang a e bakela o tla fumana mohau. Re tla fumana mohau bana beso ha re ipolela dibe tsa rona. Re tla pola Modimo ka dipelo tse robehileng. Modimo o tlo re tshwarela dibe tsa rona, empa ha re di pata re kekebe ra hlonolofala. Re ka se hlonolofala ha re di pata, ka lebaka la hore o fumana jwale re setse re bua re re nna nkampane ka shwa le sona sebe saka. O tlo swa le sona ngwaneso, empa o tla o ya kae? Ha re sokoloheng bana beso, ha re se ra patang dibe tsa rona hore re tle re kgone ho hlonolofala, hore re tle re fumane mohau wa Modimo. Lentswe la Modimo le a bolela hore ya patang melato ya hae a keke a hlonolofala. A re se ra e patang bana beso, a re sokoloheng ka nnete, re batleng Modimo, hobane Modimo ke yena fela maphelong a rona. A re mo batleng nako e sa le teng, re sokoloheng. And then e nngwe hape bana beso, dibe tsohle tseo re ileng ra di etsa, e ka ba ho nkela banna basadi ba batho banna ra ba lisa, re nana rona re betere ho feta bona. A re sokoloheng bana beso, ipolele sebe seo ngwaneso pela Modimo, o bo o ye ho mosadi oo o mo nketseng monna, o mo jwetse hore ngwaneso ke ile ka o nkela monna, kopa o ntshwarele. Ke seo Modimo a se batlang, hore re tshwarele, hore re kope tshwarelo. A re kopeng tshwarelo bana beso pela Modimo. A re kopeng tshwarelo ba hore ba senyeditseng. Re senyeditse batho ba bangata, a re yeng ho bona re o kopa tshwarelo. Re fihleng re re bana beso ko ho senyeditse, kgaitsedi ko ho senyeditse, ntshwarele. And then o tlo bona, o tlo ba le kgotso pelong ya hao, o tlo phela ha monate, le o robetse o robala ha monate, ka lebaka la hore o ile wa lokisa. A re lokiseng bana beso, a re se ra ba le boikgokgomoso bo isa diheleng. A re sokoloheng, re batle Modimo nako e sa le teng. Ka nnete bana beso, a re lahleng dintho tsa lefatshe le. Modimo ha di batle maphelong a rona. Modimo o batla re sokolohe, re phele ka tsela e kgahlang yena, ene re lahle. E bone tshokoloho e tjho ho lahla, hore nka se hlole ke kgutlela mo nthong e ne ke etsa. Ho tjho hore ke sokolohile e le ka nnete. A re sokoloheng bana beso, a re sokoloheng, re batle Modimo nako e sa le teng. Modimo o a phela, Modimo wa rona o a re utlwa. And then hape e nngwe hape taba ke medingwana. Modimo ha batle medingwana bathong. A re utlweng mo lentsweng la hae leo Exodus 20, re utlweng hore Modimo o reng ka medingwana, hobane Modimo wa rona o a phela. Modimo ha e batle medingwana maphelong a rona. A re lahleng medingwana, a re di lahleng dintho kaofela tse Modimo a sa di batleng. A re di lahleng bana beso, ha di kgahle Modimo le hanyane. A re baleng lentswe la Modimo, Exodus 20 verse 3 e re, o seke wa ba le medimo e meng pela sefahleho sa ka. O seke wa iketsetsa setshwantsho se betlilweng, le ha e le setshwantsho se le seng sa tse hodimo mahodimong, le ha e le sa tse tlase lefatsheng, le ha e le sa tse metsing ka tlase ho lefatshe. O seke wa di kgomamela, o seke wa di sebeletsa, hobane nna Jehova Modimo wa hao ke Modimo o bulelang, o otlang bana ka lebaka la bokgopo ba batswadi ba bona, ho isa molokong wa boraro le wa bone wa ba ntloyang. Empa ke hauhela ba nthatang, ba boloka melao ya ka, ho isa melokong e 1,000 sorry,
o isa melekong e sekete. Bana beso a re utlweng modimo, a re mo utlweng. Medingwana maybe o kana wa re nna ha ke na medingwana. Medingwana ke ntho e nngwe le e nngwe o e behang pele ho modimo, o e bonang e le pele ho modimo, then ke yona medingwana. So lokisa ngwaneso, lokisa, and then sokoloha, o tsebe hore seo o se etsang modimo ha se batle. Modimo ha batle o be le medingwana pela sefahleho sa hae. O batla ho wena e be yena wa ho qala le ho qetela bophelong ba hao, ba hao. O batla hore e be wena wa ho qala le ho qetela bophelong ba hao. Ho phele yena mo bophelong ba hao. Ha batle medingwana modimo. Ha hona ntho e tshwanetseng e be pela modimo mo bophelong ba hao. And then if e teng, ho tjho hore re tshwanetse re sokolohe. Sokoloha ngwaneso. He le hore ho na le medingwana e kana ba television, e kana ba anything seo reng ha o sa se bona ka nnete wa utlwa re pelo ya hao e bethela ka pele, o tsebe hore o entse modingwana. Etsa ngwaneso a re sokoloheng. Modimo o batla hore re hlweke, re utlwile lentsweng la hae. A re hlwekeng hobane modimo wa rona o hlwekile, ene modimo wa rona o ya halalela. O batla hore re halalele ka nnete. A re sokoloheng bana beso, a re sokoloheng hobane ka nnete modimo ya phela, modimo o lokile, modimo o na le matla. A re sokoloheng, re tleng pela modimo ka dipelo tse robehileng, re lahleng dintho tsa lefatshe lena. Ntho e nngwe le e nngwe ya lefatshe lena o e tshwereng, o bona hore o ka se phele ntle le yona, ke yona modingwana wa hao. Sokoloha ngwaneso, sokoloha medingwaneng eo, and then o phelele modimo ka tsela eo o kgahlang modimo. Re utlwile lentsweng la hae hore ke yena modimo o boulelang. A re hobane ke nna modimo o boulelang, o boulela modimo, o boulela. A re a otlang bana ka lebaka la bokgopo ba batswadi ba bona. Bana hona jwale ba botliwa ka lebaka la makgopo a rena batswadi, ka lebaka la makgopo a batswadi ba rona ba fetileng. Bana ba ra utliwa. So a re sokoloheng, re phelele modimo, rona re sokolohe, re batle modimo nako e sa le teng bana beso. A re sokoloheng ka nnete. And then he le hore o sa le wa ba wa phela bophelo ba hore wena o fumane o itirile hore o ka re o rekisa mmele. Batho ba rekisa mmele a se bona fela ba rekisa mmele, ba emang ko distrateng ba hore ba bona le bao ba phelang ka moara malapa empa ba rekisa mmele. Motho a na le more than 5 ya banna, motho o rekisa mmele, or more than 1, and motho o rekisa mmele. A re sokoloheng, modimo ha di batle dilo tseo, modimo ha kgahle ke dilo tseo. A re sokoloheng pela modimo. And then o fumane o le hore jwale o bile o ba file le mabitso bo ntate ba batho. O mong kwa dijo, o mong kwa o lighta mabone, o mong kwa transport, o mong kwa ho reka lunch. Modimo ha di batle ko rekisa mmele ka tsela eo. Ha re tleng pela modimo bana beso, re fihle re leng, re kope tshwarelo pela modimo. Re re modimo re tshwarele dibe tsa rona, re tshwarele, re a lahla, ene re a sokoloha. Re utlwile wena modimo. A re sokoloheng bana beso, dintho tseo kaofela di re isa dihileng. A re sokoloheng, re batle modimo e le ka nnete ka dipelo tsa rona tse kaofela ha tsona. And then a re utlweng hape mo lentsweng la modimo bana beso, ka ba lentswe la modimo le na le matla. Mo ho diketso re utlwe hore na lentswe la modimo lona le reng mo ho diketso 3 verse 19, e re bakang ke hona mme le sokolohe. Bakang ke hona mme le sokolohe, dibe tsa lona di tle di hlakolwe. Bakang ke hona mme le sokolohe, dibe tsa lona di tle di hlakolwe. Modimo o batla ho hlakola dibe tsa rona. Modimo o batla hore a di fedise kaofela,
a hlole a bona dibetse ha rona mare re tlapela sefahleho sa hae re sokoloha re tlohele taba ya hore nna ke pholositswe ka mahao nna Jesu wa ka o ka mo pelong Jesu wa ka o ka mo pelong le ka montle ho tshwanetse ho bonahale hore Jesu o ya phela bophelong baka ene ke lahle dintho kaofela tsa sa di batleng lentswe la modimo morena Jesu a re dinku tsa ka di utlwa voice ya ka a re di a ntseba a re ke a di tseba ene di ntshala morao dinku tsa ka di utlwa voice ya ka ke a di tseba di ntshala morao a re saleng Jesu morao re pheleng ka tsela ya kgalalelo mme modimo o tlo re thusa ho fihlela qetellong a re then engwe ke a bontate le mme ka mohae e le hore ntate wa tseba hore e sa le wa ba lenyatsi ka ntle bolelang ho mme jwetsa mme nnete ene ne sokoloha ntate jwetsa mme nnete hore mme ke ile ka o sitelwa ka ba lenyatsi ka ntle ke kopa hore o ntshwarele mme ke a sokoloha ka tjeko nka se hlole ke etsa jena ene hore ko jwetse ko re ke sokolohile nka se hlole ke etsa jwalo ene na ile hore na le ngwana ka ntle jwetsa mme hore na le ngwana eo mme a mo tsebe ene o be le relationship le ngwana ha o ntate o tlohele ho pata ngwana le wena mme fela jwalo he le hore na le ngwana e ntate o nana hore kwa hae empa se wa hae ka lebaka la hore ngwana o tsejwa ke motswadi wa hae ngwana o tsejwa ke mmae so ngwaneso bolela sebe seo sokoloha pela modimo batla modimo o kope tshwarelo ho modimo o kope tshwarelo ho ntate mona mme kopa tshwarelo ho ntate o mo jwetse hore ntate ngwana o mmonang a le so ke ngwana wa mama ene o fumana ngwana tebile a tshwana le ntata teng straight le batho ba ka jwetsa ntate o ba re ngwana o a se wa hao ngwana o kwa mang ebile ntate wa teng wa hana empa e re ko jwetse ngwaneso o tla bo yentse hantle o tla bo sokolohile ene o tlo ba le khotso pelong ya hao o skebe wa re sebe sa hao wona o swa le sona re utlwile lentswe la modimo mo le reng ya patang melato ya hae a ke a hlononofala so ha re skebe ra pata melato ya rona ha re skebe ra ipata ha re bueng re ipoleleng ebile re sokolohe pela modimo re tlo bona re tlo ba le khotso se morana Jesu a bolela hore khotso eo ke lefang yona ha se khotso eo lefatshe le lefang yona o ka lebaka la hore khotso ya modimo ya morena Jesu ke ya ka o sa feleng ene o tlo ba le khotso ka dintho tsohle ha o ka ipolela dintho tsohle tseo di entseng o tlo ba le khotso bophelong ba hao o tlo phela ha monate le ho bona batho o tlo phela o ba rata ka lebaka la hore wa tseba hore ha ona motho eo o na le molato le yena o lokisitse kaofela a re lokiseng bana beso re kgona ho phela ha monate le nna ntate le mme ka montlong lokisang dulang fatshe mme le ntate mo jwetse mme tsohle tseo di entseng le before o monyala mo jwetse mme hore nna ke ile ka etsa 1 2 3 ka ba le mang di bulele mme o tlo ba le khotso le wena ntate fela jwalo di bolele tsa hao tseo ile ngwa di etsa pele le nyalana di be mo tafoleng lokisang bontate le mme lokisang ka mohae tlogelang hore le phele strateng and then le nane hore strateng hona le khotso e ka mohae he le ne le itukisetsa le itirela yona khotso hore morana Jesu a le thusa le fe khotso e sa feleng lokisang mme le ntate lokisang dilo tsa rona bophelo ba lona le phele ha monate sorry bophelo ba lona le phele ha monate ka montlong a re lokiseng mme le ntate re tle re kgone ho bona le hodimo a re lokiseng and then engwe ke a ho kopa tshwarelo re kopa tshwarelo ho bao re ba senyeditseng re kopa tshwarelo ho bao re ba utlwisitseng bohloko maybe ha o buisane le makhelwane wa hao maybe ha o buisane le o mong wa basebetsi mmoho le wena wa lokisa o ya ho yena o mo jwetsa hore ngwaneso ke kopa o ntshwarele
ke ile ka se bue hantle le wena, ntshwarele ngwaneso, ntshwarele. Ke tlile mo wena ke tlo kopa tshwarelo ngwaneso, ntshwarele sebe seo ka lebaka la gore ke maoba mo ha ka bua hantle le wena. Lokisa ngwaneso, ya o makhelwane wa hao o lokise gore Maki ntshwarele, ke entse sa hore le sa hore, ntshwarele. Oro ke buile hampe Maki, ntshwarele. Maki o tlo o tshwarela ngwaneso, le tlo phela ka kgotso, o tlo ba le kgotso e nngwe e monate haholo ha o lokisitse le Maki wa hao, ha o lokisitse le batho kaofela, o tlo ba le kgotso. O familing ha o na le bao o sa buing le bona, ba late ngwaneso, e ka ba ragadi, e ka ba malome, e ka ba o mong le o mong, ba late. Lokisa ngwaneso, e ka ba ausi ya hao, lokisa ngwaneso, kopa tshwarelo. O tlo bona ngwaneso, o tlo phela ha monate. Ke a le rata bana beso, ke a le rata ka lebitso la Jesu. Ke thabile haholo ha ke kgutlile, le nna ne ke hopola hore ka nnete kanale ena e tlo kgona ho tswela pele. Ke a le rata haholo bana beso, a re ithuteng mo ho Modimo, a re tleng pela Modimo re kopeng tshwarelo. E nngwe le nngwe e tlang mo ho wena, moya o halalelang a itlisang hore wa hopola sa le wa etsa jena, kopa tshwarelo pela Modimo, e kope tshwarelo ngwaneso. A re sokoloheng, Modimo a be le rona. Ke a le rata kaofela ha lona, Modimo a le hlononofatse batho beso, Modimo a be le lona. Ke a le rata, amen.